Pamiarsa, galah libur Idul Adha, akéh kaanggén olih krama kota antuk mawali ka genah palekadan. Sinambi liburan puniki ngaksiang pakantenan pedesaan saha kuliner khas Bali ring wewidangan soang-soang. Asapuniki kahanan silih tunggil genah ngwedang ring tengahing cariké ring Penebel, Tabanan. Kahanan sané asri antuk pakantenan Gunung Batu Kawu miwah kaluihan carik dados panyokong naas strés wusan makarya ring kota, napi malih kajangkepin antuk wedang katimpalin kodoh, témpé goréng, bubuh Bali utawi entil, sané pinaka ajengan tradisional ciri khas Tabanan antuk arga sané murah. Kahanan alam ring cariké nangiang manah pangunjung sué antuk meneng miwah sinambi mafoto sareng keluarga. Ring daerah Penebel, Tabanan, rauh mangkin sampun akéh genah ngwedang ring tengahing carik antuk pakantenan sané luih. Antuk punika, akéh pangunjung rauh tur parkir kosek sinambi ngantosang pesenan ajengan sareng inuman. Agus Diatmika, Bali TV.